Leo tsina ukamle. Sha tsitsauza, nenge shabaha shinu ni yenu yembapvi. Harumwa mahadisi nafanya juzi, ndo yaona hama bala ila batani. Na pvo, wallahi tallah billah, nyi Wakomori namke makini, mstahamili, ba wandru ikao ndo watuhumlwa harumwa zitrendwa zidziro zakandza zifanyiwa entsi inu, haina mndru yapvo udjihundro pvondze, kudjoredjei ha muda mshashi pvanu. Hauka pvanu ngasi harimwa ntsi, Wakongo na mishirikiano hao na ntsi. E dunia pvasa inu yontsi pia ngwaonao na hinu shamba ufujari. Zindrongo izo zikandza zifanyiwa harimwa entsi yahatru, izo ni shahidi ngizo, wandru wasitewa, za alama pia zikantsi, zitsa zibeshewe madhwamana waheze ntsi izo, nao wahisa watowe accord. Apvo ngani makinishe nono, ba ngwambo hari tasawari, kapvatsi tasawari, ngwadjo hudja bo nono. Ngwadjo hudja. Wandru wanu mahala wakontsiu. Ani, wasa wa trace wa pia. Izo ni shahidi ngapvo sazihisa. Mwana manono izo sazihisa, tukana rara. Ngapvo washanje, ani washanje nyumba juzi, rangu juzi. Bahi ho wasa washanje sa udjulwa. Apvo katsi baba hano kaya, ngwa trace wao haini mahala wakaza omndru. Yapvo huka, le jeshi la Komori lila warenge waredjei. Yo mtsikani harara bo nono. Na we ngodjo kakudja kaha utsambeka wala ukamba hama mala ukutiswiri. Ngwadjo uredjei Komori pvanu. Wadje wahukumlwa pvanu. Hauka pvanu ngwafikiri hama pvale, pvanu apvasa dunia ngiyo ndzima. E dunia ngiyo ndzima. Apvo nge mndru nene mbio hata sha ngudjo redjei pvanu. Haukaya alhamdulillah, ngarishukuriyawo zihazi zafanyiha ne raseni mahatru. Ngarishukuriyawo zihazi zafanyiha oharimwa diplomasia yahatru, omshirikiano wahatru ne zentsi. Huka zindrongo izo zikubaliwa, uko wandru wao, haina sa Komoro watsahao, ngwadjo henda wawarenge waredjei pvanu. Anu, amini ukaya mi tsi mdru djana kentsi wanu mabeni mafitsi na minyanya. Mi tsi ndo wandru tsa wadunga ma minyanya. Zintsi mabeni hale uka wandru wadangwa djorengwa. Kafikiri ula mzaha. Bobo sha hende harengwa hadja. Wakamori wandru isorengwa, wadjeni wafanya opération hata zanga, wadjeni warengwa wandru wasa Maore waredjei. Reulu Farantsa, rela renyu, haini mahala pvalo mndru, ngudjo rengwa yadje, haukaya ye walase wa mandat d'arrêt international. Wandru wasitewa ngo yapvo, ngwadjaliya, wandru wadjibula favorable. Yapvo kapvatsi namna mdru kaushinda mtrawe ze ndrongo zinu. Tsi zamba ngamdje kapvana pvasa inu. Rangu usiku ya mahakama na vumbulwa kafanyiwao, kadjuka udjafanyiwa. Pvadjusi wani haina mndru utsamba, pvanu djau, Jack Borare, wani, wandjanyanya haina mndru utsamba kiwala ngushakazo wanu. Hata wala adoda ikaya Maore hula Komori, leo wahurende ya Farantsa. Hao warengwa, wandru wakawata wawendza Ufarantsa, wende warengwa. Maore tsi Farantsa. Walo Farantsa ngwadjo urengwa, ko yuzo walo Maore. Walo Farantsa ngwadjo urengwa, ko yuzo walo harumwa le swala Komori la hatru. Kwezi watukufu wa Komori, wakati wa ndrabo usaulawa. Ikaza kulizidja, ndrabo udjitenga. Haina mndru yasitewa ngudjo hemwa mahakama apvo. Usiku ya mahakama djuka wendelea, yavumbulwa, mwele ndrongo zahe, yakubala, yaraye. Sha ko udjo hukumulwa pvondze. Ko udjo hukumulwa pvondze. Apvasa inu wapanga mipango. Ndo pvasa nge hula, ndo pvasa nge hula, ndo pvasa nge hula. Ndrabo. Mwambeni uka pvanu Komori mna ntsi mtiti. Haina mahala ndo kazo ngao ngwadjulwa nao ngwarambulwa nao. Ndo atsi pange ndrabo atsaha magali wandjia, wadodjibahiza. Hauka hindri wadjuwa ka ngo wasitewa harumwa za affaire zinu. Wende Ndzuwani wapange msadjadja ula, wandru wala wawavumbua, halafu le wandze ke wala ndo wapashia, ndo wapashia. Na mna tsile fidjo wandru wala, ngwadjo ko mahakama, siku ye hukuma djo ufanyiwa. Ngapvo mmakinishoni. Hasani Hamadi ye message waifanya yahusu ze ndrongoo za hondra Faiswali zila, usiku wewe ulifongo djo dja hukumlwa. Tawa hata sha pvanu na fin octobre ngodjo dja pvanu ngodjo hukumlwa. Kayo fin septembre, début octobre, au namna iyo. Ngodjo hundre ha Komori pvanu. Ngodjo hundre ha Komori pvanu. Haka mkofikira pvanu. Nikamdoshiya, wana wanga djao, ndo unyamba kaya Mkomori. Mbinguni kona ndzia. Wala tsi ndo mbinguni, mbinguni, mbinguni. No? E dunia pvasa inu, kopvo taliya. Kopvo taliya. Haka e dunia ngandzo ike harumwa amani. Wanu pia ngwatsongo sinye makatiba amani. Yapvo haini mahala pvadjo hundri ha kamikaze na terroriste, il faut ngudjo redjeziwa, yende hukumlwa harumwa entsi yahe. Apvo nge, tsizamba juzi ngapvo na mafitsi. Tsi ndrongoo mzaha. Tsi ndrongoo mzaha. Yapvo nge kwezi watukufu. Wandru watate, wate pvale pvale hata. Alo fikira pvale daula, ngwatsuko shino watsoda zata duna hisa tu, wanasolo fanya mipango na taratibu za ndo arahitswa. Leo i daula djiseshe hitswa. Yo udjo fanya mzaha ngudjo hukumlwa ze namna. Apvo nge nyi mwalauza mtre msadjadja, na nyandu mwaroha mtre msadjadja, hata pvalo wandru wakoza hizo. Lazima ngamdjo redjei pvanu, na mi Idrisi ndo mwambioni. Yapvo rishiya ngaridjuwa uzindji. Sha ngaritsuhamba pia. Hata e madati wandru wadjuka udja warengwa, yo ngariyadjuwao. Sha ngaritsuhamba pvanu. She madati, yesiku wadjo gamatiwa, waredjezwa pvanu ngariyadjuwao. Haukaya sa communiquewa, neze ntsi izo kazi tayari, usiku fulani fulani, ngamdjo hudja. Apvo nge sita kamle. Ngaridjo dja riwonane bo tosha al aini bil aini. Madam ndo hamba, matso ha matso. Mbuwa ha mbuwa. Hata hindri ni, hata al juruhu qisas. Kuna udja uka Farantsa, udje utsime gali hunu uta udja ukentsi Farantsa, udo uruma hechano na bayo na mfanyao. Ngodjo dja udjeleze. Kina ukiri, inamna iyo. Kina ukiri bo Hassan Hamadi upange msadjadja uta udje Farantsa. Hata tsundai, udjo dja hukumlwa pvanu. Kena ukiri, Mwinyi Baraka ngodjo kaya, ngodjulwa wuliyo. Rawera Maître Mahamudu. Usiku mdjo kandza muhimiswa mahakama mdjudjewa, ngamdjo ukapvo. Ngamdjo ukapvo. Ni profite pvanu nambe wananyasi ma journaliste. Kawila tsi ndrabo. Harumwa ze ndrongoo zila pvasitewa complicité ya ma journaliste wa ili. Pvoko wandru wao ngwadjo hishiliwa tsena, ngwadjo ko mahakama. Uka karengwa pvasa inu tsuka wala ngwa warao. Wasitewa. Yapvo ma, na mdja, mkana, mdja, ndo pareni. Yengo tu hukumlwa. Apvo nge sina ukamle. Tsikandane mrasureni. Mwinyi Baraka ngari mwangali, ho muna muhifadhi. Nge ngalini, ufikira ngenda. Nge ngalini. Kandani mrasureni nyi wa Komori. Mwadje mwahafilisi wata, zila complot, ani, zila complot, zila complot, ani, haina mndru tso ngandza kebala, ngandza ke nguba, ngandza abaeze kweli. Ngamdjo uzishiya wanyi, haka ngwadjo wandru wala pia ngwadjo ko mahakama, ze ndrongoo ngwadjo hambwa, Haina mndru ngudjo kubali zo hamba. Rangu siku bobo sha rengwa hadja, watsodanganyiha. Ula Komori nda rengwa, Maore nda rengwa wadja, ngwatsongo djuwa Jack Bori bahi, wala kadja rengwa mdzima. Sha wondru Abdallah ngwamdjuwa. Kwadja rengwa mdzima. Wondru Abdallah ngwamdjuwa karengwa. Ono, ala kulli hali. Akiradhi tishangazane. Rentsi bona buhani, baka watsi uradji. Wanu kawasiza uradji, ngarambilana ze kweli. Ngarambilana ze kweli. Wakomori ngona harara pvanu, nyongo zila ngadjo hukumlwa. Na mna zile fidjo, wanu wala pia ngamdjo isha ze kweli zahawo. Ngamdjo warambua unafiki wahawo. Ngamdjo warambua ze ndrabo zahawo. Apvo nge, tsina ukamle. Tsimwambiani pvanu kahate madati. Udjo uya communiqué pvanu ka Mwinyi Baraka, ayi, Hassan Hamadi udjo pvehwa siku fulani weshelee. Tosha ngodjo pvehwa siku fulani. Rudjo uno tate madati. Wana pvasa inu helo lalao. Ola ngonda lala hunu leo. Etswa pvili hashanje ndedja hudjirwa djina. Ani kwatsu lala pvadzima. Yetsi problème. Sha nganyi, alhamdulillah, na pvala pvaye mze. Ha? Nganyi sous contrôle. Nganyi sous contrôle. Pa, nganyi sous contrôle. Kamsana ta, kawatsi pvahanu kawashina mtrawe. Ngono. Kawatsi. Donc, apvo nge kwezi watukufu. Kwezi watukufu. No. Ndo renge she ba shinu. No, me kabala juzi. Ngapvo wandru, bese labda fikiri wa maula mzaha, zinu ngona kahamba. Wanu pvahanu lio kasoma ndrongo za ndrabo. Katsi hamba ni ndrabo. Ngono. Ka wandru wadjo ka udja ukana dhwamana. Wandru wamba mi nyanya na ndrabo tsi ndasi, hau tsi ndami. Usiku namwambiani ukaya. Ngapvo wandru wafanya zitrendwa wata wanu ngwadjo urengwa. Ngono. Usiku namwambiani izo ngapvo wandru ya Facebook pvanu. Yejuzi, bobo sha hadja pvanu mwatsu nde ya hindri tsena. Ye zadjiri wandru warunga Maore. Nyi mdjuwa mdzima. Nyinyi mdjuwa mdzima. Hello? Nyinyi mdjuwa mdzima. Ye mana mtsotso wa zibu hindri. But nka hunu, Maore Komori, Maore Komori. Halafu apvasa inu. Hayi, Mfarantsa afanya nayi. Ebule wandru wadja Maore, warenge wandru. Oi, e Maore ula ndahu. Lali ardhu ya hatru. Ila ardhu ya Komori, hula Komori, na pvake djuwa, na pvake mvua, hula Komori. Epvo rana Bushini, duka henda Farantsa rarenge wandru, kodjuze Maore. Kodjuze Maore. No. Ngwadjo hudja. Amwambiyoni, tsiparo mwambiyani pvanu muhana hata. Juzi, Msaidiye yakawonesa, inamna ndo apa, harumwa conseil za, kaza ngo za mahakama izo zisa zikazwa, ani ngazipangwa dje zende haraka pvanu. Bahi ngapvo wandru wane. Katsi mwambiyani nyi uhana to mwiso Abdallah Gwadja ndo swavumbwa ndopvi na ndopvi. Ono. Ngapvo wandru wane walo pvondze. Ono. E telefoni ndi hangu inu ndo wapariliya. Ono. Akauhadisi na madhwamana hunu. Akaunga djwezu warenda. Ngara ndo numéro fulani, rikandza mndru fulani, bo idiri pvala, pvala djau, pvala djau, pvala, hari pvala pvamba djau. Hello? Wasaya, na wanyumeni warudi wandziha. Tsi nda wala wakandziha hadja barua handani za utsaha samaha, na wandru wadjina wasarudi wapveha barua. Ono, ani ngwatsaho samaha rodja hukumlwa. Apvo wandza irumbi yo ukiri. Na raisi atrenda mndru mwendza irumbi halisi halisi. Sha sa na raisi, karadhi she irumbi shidje baanda yadjo hukumlwa. Ngapvo hata waruma ze délégation zo midjini hawo. Sha, kwezi Saidina Raisi, karadhi ze swamaha zifanyihe, eka wasa hukumlwa wakomori wawarambuwe. Namba pvenga muhumiyo kwezi mfaume, kwezi Saidina Raisi. Ono, kwezi. Kamhumiyo kwezi Saidina Raisi. Ze samaha zifanyihe, baada mndru yadjo hukumlwa. Tsisamihi wandru wao rawe djadja pvanu kwezi. Karadhi kwezi. Amhumiyo mtukufu raisi. Ratsi. Kweho udja wa, msari mundru akora kaundru arengwa. Na mndru yadjo hukumlwa, aka ngudjo ka wasamihi, djo wasamihi. Sha wakomori waishiliye ze lafudhu zahawo, ho tribunal ya Moroni. Wadjeleze pvala ngika ngudjo ka wasamihi, wasamihi. Kwezi Saidina Raisi. Mdjoka zapvo, idi nishukuri wandru warudunga, nimakinisheni, kanga mdjo udjuwa ze kweli ha uharaka pvanu. Pvala walo Maore, warengwa Maore, kedja lazimu mdjarara, hauka ula Komori, na mhime mdje mdjoona, wadjuka urengwa iho Ulaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.